Võtan kohe kolm minutit. Kolm minutit lisaaega, palun. Tere, head kolleegid, inimesed, kes vaatate siis kas neti vaheldusel või mujalt. Et mind kannustas siia pulti tulema tegelikult Jürgen Ligi rusikahoop mulle vastu selga, et mine Puustusmaa, ütle ka. Tõsi, ma ütlen kohe ära, et ei oleks mitte mingit valesti arusaamist, see oli verbaalselt. Muidu tuleb pahandus. Ja kõlas see läbi selle, kui ta parafraseeris Winston Churchillit, teate seda kuulsat ütlust, et selleks, et aru saada, kui halb on demokraatia, piisab vaid 5 minutiks rääkimisest keskmise valijaga. Me hea Jürgen oli ka siia ütles, et piisab vaid 5 minutiks kuulata, mida teisine räägite, kuidas te kõik lati alt läbi lähete. No, tore. Selles mõttes on ka minul huvitav neid 5-minutilisi sõnavõtte kuulata ja ka ise tulla siit lati alt läbi pugema. Aga minu probleem on tegelikult suurem ja karjuvam. Ja siin ma ei tahagi rääkida lihtsalt pelgad numbritest. Nendest on siin räägitud ühte ja teistpidi ja me saame ka teada Aivar Sõerdi selge üles tunnistusele, et meil polegi palju numbrites mõtet siin rääkida, sellepärast, et selgust ei ole ju riigi eelarves. Et tegelikult, et ainu konkreetne ja vähesed asju, mis riigi eelarves on selged, see on reserv. No, see on lahe. Võib-olla on mõistlik alustada selle väga tuntud ütlusega, kuigi ta võib ka pisut triviaalne tunduda, aga ikkagi sellegi poolest see, mis puudutab Euroopa alusväärtusi, ma pean silmas päris Euroopa alusväärtusi, mitte neid niinimetatud uus euroopalike väärtusi, mida meil leiva peale hommikul õhtuti antakse. Ja mille kohaselt kogu meie Euroopa kultuur baseerub antiikest eetikale, kristlikule eetikale ja Rooma õigusele. Rooma õigus on see, mis on meie fundament ja millega me siin, kas siis otsemalt kaudsemalt ikka tegeleme oma seadus loome raames. Ja mulle Rooma õigus meeldib. Mulle meeldib ta oma printsiipides, lähtealustes, oma konservatiivsuses. Ja kunagi on eksisteerinud selline mees, kelle nimi oli Cicero. Ja see sama Marcus Tullius Cicero, kes on kunagi ka kirja pannud kustumatud read, mis kõlavad niimoodi epistula non erubescit. See tähendab, et paberi punasta, paberi häbene. See paber, mis meil siin riigi eelarve näol laua peal on, mina seda paperit häbenen. Meie rahvas peaks häbenema ja me riigil peaks päris valus olema. Hiljuti ma kirjutasin Harju Elusöö artikli, kus ma analüüsisin meie riigi eelarve suuri probleeme läbi selle, et ta on ebaselge, ta on ebakohaste printsiipide alusel koostatud ja meil on väga raske, kui mitte võimatu oma tahet selle läbi ellu viia. No, alustades sellest siin, et 17 miljardit, millele minister vastas, et sellest on 60% või 70% juba nagu nii lukku pandud, et meil pole mõtet sellest üldse rääkida. Ja ülejäända osas on ka nii, millest pole võimalik hästi aru saada, no, või nagu Aivar ütles, et võib olla reservfondist võiksime aru saada. Võib olla. Ja siis need üksikud klotsikesed, mida siin üks aval näritakse, no, need on ka sellised kahtlased, kus on puudused ja veel kord puudused. Ma siin rõhutan, et ma mõistan hukka kogu selle riigieelarve koostamise printsipiaalsed alused ja muideks mitte asjata ei ole ka meil riigikogus loodud selline toetusrühm nagu riigieelarvest riigieelarve arusaadavaks muutmise rühm. Need on parlamentaaride poolt siin loodud. Eesotsas on meil siin Ernits, hea kolleeg Peeter Ernits ja muides ka Aivar Sõerd on seal aseesimies. Kas siis on midagi toimunud? On siis riigieelarve paremaks muutunud? Ma siin toon välja mõningased olulised sitaadid, mille on esitanud väga tuntud ja kõrgelt tunnustatud ametnikud, mille Eestis, et seal hulgas ka riigikontrolör veel eile. Rõhutan probleemi, mis on siin saalis teada ja mida riigikogu liikmed on aastalt üha sagedamini tõstatanud. Eelarvega ei seata täitevõimule kuigi võrd selgelt ette, kuidas ja milleks raha kasutada. Kui raha kasutamise otstarve ja piirid pole selgelt teada, ei ole võimalik kuigi sisukalt hinnata, kas valitsus ja tema asutused on järginud riigieelarve raha kasutamise riigikogu tahet. Riigikogu tahet pole võimalik järgida.
Suheldes ministeeriumitega, nende inimestega, kes eelarve täitmist korraldavad, sai selgeks, et endiselt võetakse tegevuse põhist eelarvestamist kui keskse juhtimiseta projekti, mida on vaja rahandusministeeriumi nõudel täita, kuid mille eesmäriks ja saadavad kasu ei tunnetata ja päriselu käib teiste formaatide põhjal. Kui valitsus ei lähtu oma rahaotsuseid tehes tegevuspõhisest eelarvepildist, vaid tegutseb hoopis praktilises maailmas, selles hämaras sõjaudus, seda praktilist pilti väärib minu hinnangul aga ka Riigikogu kui eelarve vastuvõtja rahvast rääkimata. Kui seletuskirjast eemaldada see liigne sõnavaht, kui tulemus veelgi oleks tulemus veelgi informatiivsem ja praktilisem, järgmise sammuna tuleks iga-aastane eelarve seadus, see on siis tuleviku suunatuna, ka selgemaks muuta, et seletuskirjas toodud valitsuse kavatsuse saaks muuta Riigikogu tahteks. See ei olegi Riigikogu tahe, aga Riigikogu tahe on eelarve suhtes primaarne, täiesti primaarne. Üks teine tsitaat. Eesti Vabariigi põhiseadus näeb ette, et riigielu strateegilised valikud tuleb teha Riigikogul. Vabariigi valitsuse ülesanne on need viia ellu. Kui riigieelarve on sedavõrd suure üldistusastmega, et sellest ei nähtu, kuhu ja kuidas raha tuleb kulutada, siis ei ole järgitud seaduslikkuse ja olulise põhimõtted, põhiseaduse paragrahv 3 on see siis, ning tagatud pole võimude lahususe ega võimuharude vaheline tasakaal ega demokraatia. Need sõnad tulevad õiguskantslerilt. Niisiis, head sõbrad, mul on äärmiselt raske ja kohati ka piinlik siin lihtsalt nuppu vajutada. Mul on hea meel selle üle, et minu head fraktsioonikaaslased on nendes tundide pikkustes aruteludes teinud meie fraktsiooni liikmetele selge üksik jub siit, üksik jub sealt ja me saame mõista, kas see on hea või halb, me saame kumad ettepanekud teha ja neid ei ole vähe. Aga üldkokkuvõttes on see riigieelarve koostamise printsiip ja kui ta ise üks suur häbiplekk. Tänan.